Hello ma'am, ma'am CJ Mulaksari, ma'am Wasina Sazagaduruse, Yingi Makan Gakalezaga Nebako, ma'am Oak Tonga Jabira Habido, Oak to Lake in a Chalaga Oak to Leram, the rice crab no country bako. The ma'am I give this one of being given the like and be subscribed to Wiramo. The ma'am Charaga Habok the Vajra Keshina, away sang be caught now with Nimco ma'am Tabile, the low lady. I am she's a bottle and a fish the tamba. Kalenda ising na hawba sidi. Ma'am adudi charga hawak to bahijrake. Ma'am sida mahi leirako. Mahi hajrake. Kunan dom pairage ma'am. Wait tahir. Samjat. Mahi light kram mamma mal. Ma'am to. Hawai sang hawai sang yam haw ko ma'am phana sema ju ya cha sup chal la le mayam makan Amen. Ma'am, Sabiro have a Henjang vegetable they do to Sazra Kevakosi the Pung the way, however. Ma'am, I am the late Devako. Or do it when you put the pung, but she the pung deva. Ma'am, susurang may niya. Hindi mo tinaman bigay ka irola chow habi ko yaw ko. Ado ay imada hang ne pan la bai na pan ji hayo jito. Sa di sa ke nong mama tam khara ngai bi mo. I share mi karana magtay travel hang ewa ko. Maya ay magtay na
ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯅꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯖꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯩꯇꯕꯩ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯉꯥꯅꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯪꯗꯦꯕ ꯌꯦꯟꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏ ꯐꯪꯉꯦ ꯁꯨꯇꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯁꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯂꯥꯡꯈꯠꯂꯦ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗ ꯂꯥꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯦ
모록수 사래. 모록 양 합대. 그대로 오늘 딸. 좀 달. 행어디 컬러. 사우닝이 양. ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯥꯖꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯐꯪꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯣꯛꯀꯨꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯉꯦ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯌꯦꯟꯒ ꯉꯥꯒꯁꯦ ꯐꯪꯉꯦꯕꯀꯣ ꯉꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯐꯪꯗꯦ ꯌꯦꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯦꯕ ꯇꯣꯏꯅ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯠꯇ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯥꯖꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ